Bekkunore juju ar patturu turu arekko nuo video. Te ei video bo olode market tan structure an mane hingiri sole hingiri hi. Te iyot mui 11,749 tenga age. Te hi honne ibe olode part 7 obode ade. Part 6 o bane guriyong, ibe part 7 o, 21, sorry, part 8 o obode. Te 21 day, senette mane 21 dine poredi mui iyot tenga hodogon, ei sigun mui withdraw gurim ade. Tumi video gun sele, hing hing nole si gorong, hing hing. Te ecche ekkan psychology market tan mane sogan jinisso solede de market tan. Te se huredi se sogan jinissan minimum lagibo, lagibo, 100% lagibo. Te se jinis jodi bujode oi, aste aste psychology ini impact guri pari, mane psychology ini buji pariba de de. Te mui sogan jinis hi mui bujei dong. Iyot bujei dong. Iya, sogan jinis olode high and low. Ei diyen jinis. Ei diyen jinittun nigilede higher high, te higher low. Te aro iyottun nigilede lower high, te lower low. Te ibet mone guribede hi, higher high olode, ibet olode high do uguredi jar do, higher high olode ibe olode buy, bullish mane positive aai de. Te higher low olode mane negative, mane seller negative agonne ai, mane symbol agonne ai, seller nei hodo sele market tanot. Ei higher high, iya, higher high, higher low siyot market tanot olode seller nei hole mane de ai, de mane symbol agonne ai. Iya, 40% saning, te iyot olode 90% o ugure bullish agonne ai de. Te iyot olode ei market tanot olode lower low, market tanot olode B negative mane buyers negative mane buy nei bej 40%, te lower low seller agon iyot, seller toledi bej jadon. Ei siyen oi de. Te sogan jinis hi higher, iya, high, low, higher high, higher low, lower high, lower low. Ei sogan jinis ekkan, diyen, tinen, seran, pachan sogan. Te hubot hubot market tani bullish, hubot seller hom, hubot bearish sini do ekkuno hodilung. Ei market tan tumi note goccho, hadat ligi toyo, eni hamakkai guri lagibo de. Jodi trading sigibar sode oi, eni note guriba. Te market tan buji dong. Te mui trade gurim de, iyot trade gurim ecche. Iya, 12,000, iya, 11,749 tenga edo, enuju mui 12,700 tenga ole oi mui nigili jemmo diye de. Iyot mui trade gurim, trade gurim mui hodok 500 guri trade gurim, tinnotte serbo trade gurim de. Te bile mor do obbej oye noi. Iye mone no goccho, gambling mone no goccho de. Ete bile mor hoikkuni gambling doron nei de. Te oni market tan toledi ecche, iyottun toledi ecche. Te iyottun hi gocche, iyen breakout guri no pare, toledi ecche goi. Te ibe durim hi, ibe durim olode low de, ibe durim low. Market tan buji dongotte ekkena, ibe low, te ibe high. Edattun ekkena uguredi jiye noi ibe high. Te uguredi ibe de ecche lower low, te lower high. Iya, lower high. Te ibe lower low, lower high. Iyen ole toledi market ot ai, mane down market ot. Te iyot honna effect guribo de. Iyot agede seller agonne iyot. Ei market tanot thai honne seller agonne de. Ei market tani buja puribo. Seller positive ai de. Ei market tani buja puribo. Te entry hingi hi hingi gorana sini mui next video bot banei dim ai de. Video bo ekkena bej lamba obo goi. Senotte mui next video bot entry hingi gorana. Te en hubot bullish breakout gore 90% thai, te bearish 90% breakout thai, hubot hi, te change of character, bullish mane uguredi jatte change of character, mane market tan hingiri change oi, te hubuttun supply zone, demand zone hubot thai, hubot hi sini mui bujei dim ai de. Te mui ekkuno mui trade gorong, hengi gorong, hengi psychology ni bujjo de. Te mui trade guri mile do ecche do real market nei, ecche sunibar. Te real market nei nei mui OTC market ot trade lom ai de. Hengi lom se tago. Video bo gom lagile like guri diba de, gom no lagile dislike guri diba. Jodi sei par sode oi subscribe guri gurateyo, ette bile notification an ele tumi video bo sei paro para de. Ibe judi red candle oi de oi, mui next green candle up trend lom de. Hitte bile up trend lom, mui iyen bujei dim. Structure-an bhangi de ai de. Up trend loyong. Mane 500 dollar up trend-an loyong ai de. Te iyottun mui bujongotte hi iyottun green candle ette obo. Iyot bullish market ek number. Te dui number olode ei structure-an agede noi. Iyot Te ei structure-an bhangi dede, mui bujei dong. Ibe olode menno, te ede green green oye, te iyot red ecche, red ecche, te iyot green age, green oye. Te iyot red age, iyot red noi ne, iyot bhangi jeyegoi, iyegan structure-an bhangi jeyegoi de. Te senette mui mone gorongotte hi iyottun ikko buyers ebo, mane green candle o jebogoi de. Te sene, singine trade loyonge ai de. OTC market-ot structure-ani buja lage, structure-ani judi no bujode oi, trading-an mane iye guri no parede ai de. Last-edi dega jok hi gore, pach, ser, tin, dui, ek. Mui win no ole compounding gurim, je mui compounding up trend lom. Tinno trade loyong. Karon olode mor obbej oi jeyegoi, mane obbej hi mor, mane trade-tun mui ekko loss gurile dibe tinno trade long, siyani guri obbej oye, and singine guri mui profit-ot thang de, te senette mui iyot tinno trade lolung iyede. Te dega jok hi gore market-tan. Tinno red candle, ekko green candle ebar sombhabona. And dibe, dibe, tiya, tiya. Market-tan jidikken gurinei mane soler sidikken guri trade lom iyede. Te age ibe market-tan bearish market. Hintu iyottun bullish jebar sombhabona age, hitte bile uguredi jar. Te iyot level do sang ekko. Iyen box-o. Sob somoi mone gorede level ikko ham gorede de. Dibe tinno ham no goron level. Ittun win noi. Ittun win noi. Ei level-ottun, level-ot ecche, level-ottun 0.5-ottun toledi ejer. Mui je up trend lom. Mui je up trend-ano toledi ele aro lom. Iyottun ikko green candle ebo ye ebo sombhabona ecche, mane ebar sombhabona ecche de ade. Te idikken guri tumi trade loi ekka money management guri solo, jigun jigun nuo nuo trader agon, nuo nuo mane sigor sigune ekkena money management guri soliba de ade. Money management guri solile tumi iye guri pariba. Te in gambling mone no goccho, mor jin obbej oye, mui jingine mane win-ot tang, e sigine mui trade longe ade. Te degila do iyot mor prothom digidi dibe loss oyon. Thik age? Hissu no obo, loss oyon. Serbo loss oyon. Hintu mui je, mui enojo 12,700 tenga mui banemmo de. Se dago. Te win oye ibet. Jehetu win oye, tinno trade gocchong, tinnottun dibe loss oyon, ekko win oye. Tumi iyot mo prothom digidi loss oye thik age, je mui tengaun cover gurim oi de, ei tengaun mui hingiri cover gorom se dago. Je mo tengaun mui 12,000, ei ye tenga 700 tenga banem mui, banem mui siyeni de. Te mui singine trade gurile mui mane mui profit-ot tange ai de, ei senette mui singine trade goronge ai. Te tumi tomar personality psychology tomaro tha puribo, tumi hingi trade gurile hingi por, hingi hi gurile hingi iye gora pore, sini tomar personality thayo puribo. Tumi jodi sidikken guri personality no thole tumi trading-o guri no pariba na. Te senette ode. Te mor jidikken guri mor profit oi, mui sidikken guri profit gurim na. Te green candle nole red candle ole mui green candle dim. Ete bile dim mane, sangkare green candle do obar sombhabona. Te mui iyot trade 500 tenga dibe, dibe trade loyong de. Ekdom. Te bile green candle obar sombhabona age iyot de. Iyot reason an loyonge karon an olode hottun duri suru oye green candle, green candle guri ecche, red, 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 green, red, green, red, green oye. Te poredi green candle obar sombhabona agede de. Ete bile ei green candle unot besir bhag ei green candle unot thum oye de ade. Te senette iyot trade loyonge. Te next candle ibe green ole next trade mui je green candle lom mui. Te ibe loss oleyo je mor hono problem no obo. Mui je mui tengagun mui 12,700 tenga mui je banei parim, banei parim, se nije guri confident tha puribo. Ete bile OTC market, mui sette OTC marketot best mane iye guri no ragana gom ai de. Jibe agettun dhuri trading gore, sibe OTC market-tan buje de ai de. OTC market hi? Jido jai, jido jai loss guri dibo. Ek, dui, tin, ser, pach, soi. Iyot trade. Jido jai, jido jai loss guri dibo de. Te iyen mui bej bej guri trade longotte sidin mone no goccho, gambling mone no goccho. Bas, mui iyot trade gorongotte ole karon olode mui idikken guri jidongre te mui trade longotte ai. Te arekkan tomare jinis hong, mane ekkena toma account-un safety thebatte ai. Igun do dhora jade forex market de. Igun dhora jade forex market. Tumi iyot judi directly deposit, Indian market-ot judi deposit, mane Indian iye loi deposit, te iye loi judi iye gorode oi, toma account-un block oi jebakkoi de. Te buccho? Mui market-tan bucchong ei down trend jebo guri. Ete bile bucchong. Gap up, gap down oye, red candle oye. Gap up oye, red candle oye. Aro gap up oye, red candle obar sombhabona ekkono. Ecche sunibar hene OTC market-tano mane mui jidikken guri trade gorongor, se psychology-ano no miler. Hintu psychology no milileo mui judi se psychology-an ulta goronge, ulta gurile mileloi de. Ulta gurile mileloi jemon mui ecche ulta gurinei trade lom de. 11,444 tenga mor ebor je loss agon. Mui gom trade pele aro trade lom. Uguredi gele trade lom. Up trend, up trend, down trend. Mui down trend loyong. Karonan olode down trend loyong, karonan olode ei mui psychology-an ulta gocchong ede. Psychology-ano maje moddhe ulta gora pore. Mui iyottun mane prothom degonge he, iyottun ekko green candle ebar sombhabona agede. Ette bile 0.5 level do age. Te senette de, te senette mui iyottun down trend loyonge, karonan olode si mo psychology-ano no mile jemon mui ulta gurim. Te sedokken guri psychology thai de. Tui jedokken guri trade gorot, sen ulta guri dile sedokken guri win o jai de. Te senette mui ulta gocchong ya. Ya do hi oi? Ya jen mone goyong sen oi jeyegoi de. Jidi jeyong. Te aro trade lom. Tinno trade. Mui arekko trade lom, bej no lom ar. Ei mo target-tan do fulfill oye. Arekko 12,800. Arekko trade lom de. Iyen meaning-an bujei dim ekkono. Henge trade lom, henge siyen. Te age green candle ebo sibet. Next iyottun trade lom. Red ele red lom, green ele green lom. Red ele red lom, hi eje dega jok. Red ele red lom, green ele green lom, hiyonge noi. En psychology-an ulta guri dong aro de. Main hoda olode iyot mui jekkene mane iyot ole psychology ulta, te jekkene nuo nuo mane iye trade goronge oi, sekkene degonge hi market-tan iyottun red green, red green guri sole, hintu iyot sedokken guri no solibo. Ette bile ecche sunibar ar market-tan ecche mane mo psychology-ano no milinei ulta guri dinei mui win ongor jon, ulta guri dinei jen psychology elo siyen bipurit guri dinei ekkuno win ongor noi, e senette mui bipurit guri dinei win ongor. E sedokken guri psychology ta puribo tomar, e siniyo siga puribo tomar. Te forex market-ot tumi Indian tenga loi no uccho, prothom digede Bybit-to link-an age description-ano toledi, se Bybit-to iye guri gurai, iye guri gurai, tar poredi de tumi trade guriba de de. mane P2P guriba. Judi tumi P2P guri gura judi iyo no de oi, green candle oye, thik age, loss oye, mujungedi ulta. Ekko loss oye, dibe trade, tinno trade. Iyot se mor jiddur mane profit-ot degongor, jiddur psychology-an degongor, ulta guri dile lab or, henette mui ulta guri didi, nole iyot mui hi gollung, iyot nole red candle down trend dile onde, hintu but ulta or henette mui ulta guri guri trade guri jemode. Ekko loss ole di tinno di mui sani gurinei mui trade win ongor jogon, sani gurinei mui psychology-an i gurinei i gorongotte. Te mui tomare ekkan hong, Bybit-ot P2P guri gurai. Te eboredi edokke market-ot bore bade, mane forex market-ot bore bade, igun forex market, iya, Exness-o sibe forex market, Bybit-o forex market, iyenit forex market-ot tenga bore bore, eboredi trading guri bade, nole siyakke tumi trading no goccho. Ette bile Indian iye loi, bank-o iye loi, tumi judi trading guribar sode oi, toma bank-o account-un freeze obar sombhabona thai de ade. But hissu guribar nei, iyot green candle obar sombhabona elo, mui green candle dong, but win no ong. Siyen do ja oi oi, siyani paiboge OTC market-ot. Hissu no obo. Te iyot bekkune degodonne iyottun ekko red candle ebo. Mui red candle no dim. Green candle dim ni. Ek, dui, tin, ser, pach, soi. Mui green candle obar sombhabona, but mui bej guri trade loyonge, karon olode iyot opportunity an bej guri degongor ette, mane bej guri trade loyonge ade. Tele ibe green candle obar sombhabona age, senette ade. Ei na hoide psychology data. Mor opportunity an habo lakke ne. Te mor tenga bej pejeyong ne. 14,900 iye ojeyon ne. Te mor trade no lom ar, mor ses trade close. Iye part 8-to de. Part 7-o do ses, iye part 8-to mui ekkena tenga bej iye gurinei iyottun iye on gorongotte ade. Mui jingine opportunity an lageyong, ei singine opportunity an oyo jiyegoi. Mui ibe loss oleyo hono problem nei, lab oleyo hono problem nei. But mor hette bile iyot mui iyot icche dede mui market-tan opportunity peyonge, more opportunity dede. Ei je opportunity ani tomar dora puribo. Life-ot opportunity no dorile tumi success o no pariba. Ei trading-ot ho, ei sagoritte ho, ei iyette ho. Ei sidinge trade lo pore degonde. Video bo gom lagile like, gom no lagile dislike, sini mari degonde. Gambling mone no goccho, mui jingine trade longor, sin mone guribade. Mui sidikken guri psychology ani mui use gorong, ei sidikken guri trade longede. 15,899 tenga oye no te mor close guri dim ikkuno video. Te mui Bybit-ot ar exchange-ot hingiri te iye gora, iya, Bybit-tun hingiri iye gora puribo. Jodi comment gorode oi, video bana hole mui video banei dim. Ar jodi P2P guribar mone hoide oi, tumi onno broker loi jodi P2P guri no parode oi, mor loi jodi guribar sode oi, more je ID bo iye guri do, mui tomar loi P2P guri dim de. P2P gurim, te tomare mui Bybit-ot P2P guri gurai more iyegun diba, te mui tomare USD gurinei, USD dollar tomare dim iyende. Te tumi sedokken guri iye guri pariba. Sigun USD gun hintu sigun mor, te tumi Indian tengan mui tomattun lom, te mui USD tomare borei dim iye, te siyeni guri parim iyende. Ar jodi more jodi trust no gorode oi, tumi Bybit-ot jeinei hingi deposit guri pare, Quotex-ot ba Exness-ot, hi dokken guri guri pare, hi dokken hi, sini jodi guribar sode oi, tumi sini tumiyo nije guri pariba obode. Te bekkunore juju ar patturu turu janei mo video bo iyottun guri dongor ai.